Chwng hai digi thanai, chini ta welcome speech nangnai chini. Aboni loge loge no chwng yaknai. Tipra Motha ayuk lokthun. Borok dopha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hamjak laiman, hamjak laiman, khoroksa tei khoroksa maljaga tei kok salaiman, salaiman, bwswk bochor wngkha. Bubagra sao, kebono majra berwi kok ta salai sidi, kebono majra bo ta ber sidi, chwng sudu tabuk thansa se nango. Thansa sara chini kunu upai kwrwi kha. Aboni bagwino Bubagra bo uansukha, bo bo kwbangma bosor rajniti khlaikha, Congress rok khlaikha. Bo jephuru Congress party ni rajniti khlaio, aphuru ang bo norok saimano chini takhuk Soyal Chongba agi chwng baino IPFT party khlaimani ang bo khlaikha. Kwbangma majra belai kok salaikha. Phiyaba Bubagra bo bujikha je hi chwng thansa sara kunu upai kwrwi. O jaga jatiyo rajnoitik bodol, ancholik bodol, khoroksa tei khoroksa no kul lainani, majra belai kok salanani, amtwi hai khe chini Tiprasa dopha tei mwthangjak liya. Hai hwnwi no bo khoroksa Tripura ni Congress ni president tongmani yakarwi phaikha. Bono teibo offer rikha, nono jatiyo rajnoitik dolo tlangnai. Emonki chini takhuk Suhel samani je BJP o tlangwi bono montri khlainani kwbangma offer bono rikha. Phiyaba tini tamni bagwi bo a offer rokno naharliya? Tamni bagwi bo tini Congress yakarwi tini Tipra Mothani je kwrak khe kaisa thong, o thong bai Tiprasano phiyoknani bagwi tini sacrifice khaikha? Bubagra bai chwng agini simi sinijak rajniti khlaiya sanino. Aboni bagwino chwng Bubagra bai freely kok sai mano. Ang bo rajniti khlaijak borok ya agini simi no. Aboni bagwi bason naha tani rok bo chwng kok rok thas khe sanani rwngya. O 20 bosor, 25 bosor rajniti khlaijak khe bason rok khnathok khe sanani rwngo. Phiyaba chwng chini bwkha bisingo je tongmani abono nongni bwswkango chwng khuklai rio, aswk se takhuk rok bukhuk rok. Chini Bubagra ano sao, Brishaketu, ang Tripura hasteni khoroksa Congress ni president wngwi, o president pod yakarikha, Tiprasani bagwi nwng khe phaimani de, nini MLA nwng yakarwi. Bubagra nang sakha MLA ya, ang jodi tini montri phano tongkha hwnkhe, ang montri phano yakarwi phaio, takhuk rok bukhuk rok hwnwi sakha ang bono Bubagra no. Ang phaio, tamni bagwi ang Tiprasano hamjago, Tiprasani bagwi samung khainani bagwi yapri sajak, Tiprasani bagwi je thwiyasak samung khlainai, kintu je thwiyasak je samung khlainai hinwi thangmani chini Bubagrani naharmung bai kintu 23 o se. 23 ni bising Tripura hasteo chini Tiprasarokni phiyokjaknai, phiyokjaknai o lama chwng Bubagra songbai tabuk o lama tanlai tongo.